Паян Ялта хулинче халӑхсен хушшинчи экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Крым ҫурутравне Чӑваш Ен сумлӑ делегацийӗ кайнӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Форум пынӑ вӑхӑтра Крым тата Чӑваш Республикисем 2014-мӗш ҫулта йышӑннӑ килӗшӳ еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тӗплӗн сӳтсе явӗҫ. Суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ сферӑри ыйтусем тавра канашлӗҫ. 2018-20-мӗш ҫулсем валли палӑртнӑ тӗллевсене тишкерӗҫ. Ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех хамӑрӑн ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарта Хусанти Китай Халӑх Республикин тӗп консулӗпе У Инсяньпе тӗл пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче вӗсем суту-илӳпе экономика енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Хусанти Китай Халӑх Республикин тӗп консулӗ У Инсинь чи малтанах республикӑна ертсе пыракансем хӑйне тата ӗҫтешӗсене тарават йышӑннӑшӑн тав турӗ. Икӗ республикӑн туслӑ ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетес енӗпе Михаил Игнатьев курӑмлӑ ӗҫсем тунине палӑртрӗ. Сӑмах май, Китайпа Раҫҫей хушшинчи туслӑх юлашки ҫулсенче ҫирӗпленсех пырать. Ҫакна пӗлтӗр икӗ ҫӗршыв хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшӗ виҫӗм ҫулхинчен 20% таран ӳсни аван ҫирӗплетет. Ял хуҫалӑх енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени те кӑҫалхи кӑтартусене пысӑклатма пулӑшӗ. Иртнӗ ҫул Раҫҫейрен Китая 3 миллиард долларлӑх ял хуҫалӑх продукцийӗ ӑсатнӑ. Сӳтсе явмалли, пӗрле тума палӑртнӑ ӗҫсем татах та нумай. Ҫавна кура енсем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче часах тепӗр хут тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ.